fáilte isteach ag na fís an Ceardaíochta de chlór na nGael ar ístíneam. Mar tá agaí tá lá na nAithreacha tuach níos ar de seachtainna seo. As mar siálar sin, tá mo go cárta seo a dhéanamh. Maicinn sib tá cipínín dáte agus cúpla gramáin a chu rud is tábhachta ná an gringraf na lár. Agus tá muid ná teachtarach maicinn sib scríobh na lár seo ceann siimplí mar sin. Fáin lom agus dingmuide. Tastó. Marcóid, susúr, gringraf, gramáin, cipínín uachtaróite atá péintailt sa hána hain, cárta dáte é a cad, agus glú. Chéadchéim, bhuaib an cárta na áile mar seo. Nuair tá an cárta fillte agaibh, tú ceangan na cipínín atá péinte ar hána hain, agus cur glú ar thóla cipín. Inis chuir an cipín sin síos ar a gárta mar seo. Tá mo gáil crop carnal go íonga, so tastó cheire cipín uachtaróite uainn. Chéim dintag. Nis, tá an chéad chéim dintagaí má sib. Tá crop carnal go dinta ar a gártaing. Tastó an Peter web is seo agus na gramáin. I chéadre tá mo gáilíonga ná an glú a chuir ar chóla fetar mar seo. Nuair tá nó an glú ar chóla fetar, chuir an Peter a lára an chearnach mar seo. Inis, treanámain cúpla gramáin a úsáid. Mar hampla na cuide tamsa seo bain siad le pell, ach is féidir líbse aon gramáin a bheith be úsáid, tá sé súsaí péin. Maicinn sib scríobh mise Daidí ar a thaobh seo tar éis na gramáin a gramú gan fráma. Agus ina lár an chárta scríobh mise lá na nAithreacha chun na chuit as chur mar rudbeg bliseach isteach na lár chumá. Sin an tionscnamh a bhfuil laoineo nuas críochnaí ein, tásúlaim gur thainge sé sin ní agus an gcóinge sib cúpla cárta. Bhuaigh isteach arís sa máireach agus beidh fís an eile an ghuain. Slán go fóill.